Rohor jai bo bai. Kuchu khe buro nangma se. Norok tini bo thaio bo thwnglaimani khelwar. Chwng to Dosram ni hoite thwngo, chwng hire no hajago, chwng Dosram ni hoite thwngkhaimani oro Ramukpara namo? Ramukpara gam. Rambabu Para. Rambabu Para. Norok bwswk goal bai mane kwplai wngkha tini? Chwng 7-0. 7-0? 7-0 bai na? Hwnkhe norokno to tini joto dosorokno je nugwi tongkha, 13 number bai 7 number. Haino bwle na, 13 number bai 7 number. Je tini obo hai khe goal rwkha, abo hai jotono dosorok nukjak. Hwnkhe nwng tabuk je khelawar je nwng thwng tongmani bisingtwi joto nai tongnairokno nwng tamo SMS rwna muchung obo kok se. Chwngno teibo hakhe naiwi chwngno teibo support khaithwng. Jaga jaga o teibo omo hai khe khela tikhlai thwng. Onek chini Tripura o to onek bwrwi rokni khela kom wng do. Baire rokni hai ya. Hwnkhe omo hai khe tei chwng mane jaga jaga o khela tikhlaiwi omo hai khe thwnglai tong khe chini thwng. Teibo borokni support mai chwng teibo kuchuk kanai ta. Tei omo bo nang. Omo tini tamo sana muchung saga. Je chini borok rokno to sana muchungo je chwng kaham khe thwngdi joto mai tongdi. Tabuk to onek manwi hamya nawi kwlwgwi tongo. Ei omo hai rok wngya jat. Ei chwng khela thwngwi omo hai wngdi tor enjoy tongdi kaham khe tongdi pordi. Jete jotono manwi hamya rok naya jat. Ei bono kok kwcharo muchungo joto. O bo koi din wngwi wngnai si tini semi final da tamo bo bahai? Omo league choli tongo. League choli tongo na? Chwng tini second match ta. Second match wng tongo na? Somo bono nwng mane kwplai mane final o thanani kha kha kha? Final o to thangnai hinwi chwng thwng tongo, chesta khai tongo. Je ang ma kha kao tani bwkhao. Je norok waibwswk thwngkha? Chwng omo bai chini second match. Second match. First match o chwng first o 2-0 khe pai thango. Paijak nung na? Paijak. Hwnkhe nini sinimung? Ani sinimung kha, ani bumung Priti Jamatia, ani from Kila, Roipur Kila na? Hwnkhe nini sinimung kisa rwkha? Ani mung kha Anjal Debbarma, hwnkhe para hwnkhe Mungia Kami. Nwng koita goal rwkha tini? Ang tini kaisa goal. Kaisa goal rwkha. Hwnkhe nwng tini koita goal rwkha? Hat-trick. Tinta, tinta. Tinta rwkha na? Belai belai kheno hambai, obo hai kheno gwdalai tongdi, khelawarni bisingtwi, omo hai thaio playground no mwchangmani bisingtwi norok khelawarno jotono hambai do. Hambai.